কামৰূপ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ ভাটাৰ চুচৰ সমাজ সেৱাৰ নিদৰ্শন। ঠায়ে ঠায়ে পথৰ দ অংশত নিজা প্ৰচেষ্টাৰে শিলগুটি পাৰি সুচল কৰিলে যাতায়াত ব্যৱস্থা। নিৰ্বাচনৰ বিজয়ৰ পিছত বিথুং ৰেংথেমা CM doctor Tuliram ৰংহাঙক বিপুল সম্বৰ্ধনা সমৰ্থক ৰাইজৰ। নমস্কাৰ, ষ্টুডিঅ'ত মই পৰকজ্যোতি শৰ্মা। এতিয়া আগবাঢ়িছো অসমীয়া প্ৰাইম টাইমৰ বিতং বাতৰিলৈ। হয়, যি কাম স্থানীয় জনপ্ৰতিনিধি আছিল, সেই কাম কৰি দেখুৱালে উমচুৱাই ডন বস্কো স্কুলৰ ফাদাৰ জোছে। কেৱল নিজৰ ব্যক্তিগত প্ৰচেষ্টাৰে ফাদাৰ জোছে উমচুৱাই পৰা চিকডামফালৈ যোৱা পথৰ ঠায়ে ঠায়ে শিলগুটিৰে পুতিলে পথৰ দ অংশখিনি। কেৱল এয়াই নহয়, ফাদাৰ জোছৰ উমচুৱাই এলেকাৰ দুখীয়া পিছপৰা ৰাইজক বুদ্ধিৰে পৰামৰ্শৰে যি পাৰে প্ৰয়োজন মতে সহায় আগবঢ়াই আহিছে বিগত দিন ধৰি। ফাদাৰজনে গুৱাহাটীলৈ জৰুৰী কামত যাব লগা হ'লেও সদায় লগত কুঠাৰ, দা, কোদাল লৈ যায়। পথৰ দ খাৱৈ অংশত নিজে পুতিবলৈ চেষ্টা কৰে। বিশেষকৈ বাৰিষা কালত উমচুৱাইৰ পৰা নেৰিলৈ তেখেতৰ এনে কাৰ্য প্ৰায়ে কৰে। হয়, কেৱল জনপ্ৰতিনিধি বা চৰকাৰক আশা পালি বহি থকাতকৈ ফাদাৰ জোছৰ দৰে ৰাইজে নিজে কৰ্মত তৎপৰ হ'লে নিজৰ অঞ্চলটো আগবাঢ়ি যাবই। উৎকৃষ্ট উদাহৰণ দেখুৱালে ফাদাৰ জোছে। মাথোন দৰকাৰ সজাগ আৰু সচেতন তথা কৰ্মত তৎপৰ হোৱাৰ। More than this small road, I want them to repair the Neli Umpanai road. That is the most important. Umkulukunji or even going to Amsoi. Those are the main roads, no, where hundreds of gadis are plying every day. These are small roads. This, even if they don't do this, at least let them do the main road, which is most essential for all people. Here only few people move around. So this one I don't ask them to do immediately. At least the main road, which is the, you know, artery of the road, the most important roads, they must repair. That is my request. If our small roads in the village and all, if they don't repair, it is not much of a problem. But the main roads has to be done very fast. Sometimes we see people are not really interested in the welfare of the people. People really suffer. The other day, there was an accident on the road because that Jio you have seen, they have cut the road, but big, big nalas everywhere. So if the road gives side to another gadi, it is at high risk. So like that road leaving, just making, leaving like that is very bad. It is a risk for the people, plus we are endangering the life of the public who are moving on the road. That is very the sad situation in our district. Most of the roads are in very, very pathetic and poor condition. Actually, when we see the condition of the road, people are suffering so much. Roads are all with gutters, potholes. We feel very sorry, and nobody else is doing so. Whatever we can, we are doing so that people's life will be made easier, so that whenever we go on the road, people will not find it difficult, all shaking, especially with the sick patients, people all the time moving up and down, lot of road accidents. Wherever we can, at least what we can in the little way, we are trying to make the road all right. That is what we are doing. So for how many days you are continuing this work? Oh, we are doing almost maybe some 4-5 months. Many places here and there, wherever we see holes, very often when we go with gadi, we carry tools. So whenever we can, whatever, at least two, three holes, whenever we move on the road, we do, so that people will not find it difficult, especially on the main roads, on the bends and all, big, big potholes, accidents can take place, no? So we, even if it is at night, we just take the things and do, because PWD is most of the time, they are not so much worried about the condition of the road. Many things are not all right in our district. We find this road few months back, it was somewhat good, but immediately it went down. What Because of the rain condition, flood and all, then continuous rain spoils the road. All of us know that. Any appeals we would like to say to government? Oh, government, my only wish is that government should see the plight of the people and they should really take care of the welfare of the people, especially road communication is very, very important, more than making many other things. For example, I see the stadium and other things, they are useful, but the most essential thing is health and the road communication. If these two things and education, all these things are all right, the rest of the things will take care of itself. The essential thing, people have to move, no? Communication, buying things, going here and there, especially when they are sick. People have no big hospitals anywhere nearby in this area, especially our Umswai, all these Umbanai, all these areas. So we have to go to either Nagaon or Guwahati or Jagiroad. So if the roads are very bad, we see the road going to Nelly, so miserable. How to reach there only so difficult. So we find so difficult, and people are suffering. Somehow they make move around, but the government is not bothering so much. Now they make promises, but they don't fulfill. So whatever we can, in the little way, we are doing, nothing more than that, because nobody else is doing. So we feel sorry. So whatever in our capacity, we are doing. That's all. Would you like to Amreng pora P Rathane report, KAT News. Karbi আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ বিজয় আৰু CEM হোৱাৰ পিছত ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাঙক সমষ্টিৰ সমৰ্থক ৰাইজে বিপুল সম্বৰ্ধনা জনায়। টুমপ্ৰেঙত সমৰ্থকে ৰাইজৰ আনন্দ আৰু উৎসাহমূলক সম্বৰ্ধনা গ্ৰহণ কৰি CEM doctor Tuliram ৰংহাঙে কৈছে, তেখেতৰ কাৰ্যকালত ৰাইজৰ বাবে আগবঢ়োৱা সেৱা তথা কাৰ্যৰ বাবে তেখেত তৃতীয়বাৰৰ বাবে CEM হ'বলৈ সক্ষম হৈছে। সম্বৰ্ধনা সভাতে মিথুন ৰেংথেমা সমষ্টিৰ আটাইতকৈ অধিক বিজেপি প্ৰাৰ্থীৰ নামত ভোটদান হোৱা পলিং ষ্টেচনক তেখেতৰ ফালৰ পৰা বিশেষভাৱে সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰে। Kachoro lapen pura puchok lo, lapen ke lakha un-e pin kachoro lapen ning kangsam atum abangke neli kai along monit neli laso pirthe pen neli kame neli chakit keme alangtum ajoine pensi neli laso angdeng an ke lelo, laso khamrat abangke neli kame neli ke alangtum ajoine. Dongkamukam পৰা কেলভিন তেৰাঙৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। চচেং ধেন্তাৰ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত কঠালগুৰি, বৰজুৰি, লালপাহাৰ, দৌলপাহাৰ ৰাইজৰ তীব্ৰ প্ৰতিবাদ। বৃহত্তৰ এলেকাত বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ এলেকা ঘোষণাক লৈ এই প্ৰতিবাদ অঞ্চলটোৰ ৰাইজৰ। কঠালগুৰি পঞ্চায়ত কাৰ্যালয়ত নগাঁও উপায়ুক্ত আৰু চচেং ধেন্তা পাঁচখন গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়া, চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ সৈতে অনুষ্ঠিত বৈঠক মৰ্মে পূৰ্বতে ঘোষিত তথা প্ৰস্তাৱিত বন্যপ্ৰাণী সংৰক্ষণ এলেকা হিচাপে গঢ়ি তোলাৰ সন্দৰ্ভত উক্ত পাঁচখন গাঁৱৰ ৰাইজ অন্য স্থানলৈ স্থানান্তৰ হ'বলৈ কোৱা হয়। যদিও অঞ্চলটোৰ ৰাইজে উপায়ুক্তগৰাকীৰ এই প্ৰস্তাৱক তীব্ৰভাৱে নাকচ কৰাৰ লগতে প্ৰস্তাৱিত গাঁওকেইখন ৰাইজে আজোককা দিনৰ ভূমি এৰি কলৈকো নাযাওঁ বুলি কয়। আনহাতে উপায়ুক্তগৰাকীয়ে ৰাইজক জনায় যে প্ৰস্তাৱিত এলেকাক চৰকাৰে সংৰক্ষিত এলেকাত ইতিমধ্যে অন্তৰ্ভুক্তি কৰিবলৈ সাজু। নগাঁও আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাৰ দাঁতিকাষৰীয়া এইসমূহ অঞ্চলৰ 650টা পৰিয়ালে বৰ্তমান গভীৰ সংকটত পৰিছে। এই সন্দৰ্ভত কাৰ্বি আংলং পৰিষদীয় চৰকাৰৰ হস্তক্ষেপ আৰু ন্যায়িক বিচাৰৰ প্ৰাৰ্থনা কৰিছে ভুক্তভোগী স্থানীয় ৰাইজে। Neli men ke Bidor Bey, lasi neli dak Parkup Bey arong neli hem ke. Lasi tumi laso eco sensitive nangparloji pu a-meeting along neli dun. Lasi laso ahut a-meeting abang ke RF, PF pu laso proposal ha central along PLO pusi pu. Lasi PLO pulote dak arat atum tumi dolo. Anta me ingsamjin pen laso meeting along chunlo, sitame latum pulo netum ke thangta un-e central pen kopima bang nangpi, nanghukum lasi netum keklem unchotpo pusi tumi laso meeting along cheparai. Lasi rat atum sitame manghu phronglo je non abang ke laso eco sensitive laso reserve nangparloji pu ke rat atum photok ke manghu phronglo, laso rat atum konatlo kekatpo. Ha phusar phisar adin pen ladak kedo adim lo, non thurnoi pu ke kosonlo, lasi rat atum manghu phronglo, lasi rat atum akesunglo, lasi choningri le thotlo, ladak laso Socheng Dhenta akhai pi Kache Rongpipi alangliphan sitame choningrilo je la adui anghoi abang ke nelitum la Socheng Dhenta arat atum aphan nangklardak pen nangpachini nangji, lapen ke adui anghoi netum aphan nangraipi nangji pusi nelitum ladak Parkup arat mate Socheng Dhenta arat sitame choningrilo alangliphan. Lasi netum dak arat ke kesung chenamlo, lasi kadokave sitame la non kedobom asorkar aphan sitame chiningrilo. Lasi neli lamthe la-ansi ington. Nelitum aphan dak non ke constituency parlu mane keparlu tanglo ahormu ke. Konat arong? Ini dak Kothalguri, Parkup, ini lang, nelitum kachini er ateng ke Parkup jitu Langtha Kro arong, angko la Bey arong, angko dak Timung arong. Anke parlu-et ateng lo pusi nelitum kachini do sita Borjuri, Bey arong. Anke non dak angko dolang sitame, along tin tame border area anke lasonsi plains atum parlu-etlo pusi nelitum tame isi a-record ba nelitum kelongdun do. Lasi non laso constituency keparluji putangte arleng kethe atum pisi lang-un-edetlo. Pu ipai dolin daksi imhang thek adim lo. Lasi nong kethur abang manghu phronglo, lasi koson ma lasi nongpi ta chematha nangkok. Vo mokha chematha nangkok abang phak cheparing ta do, anta kalilang biri bithung kove phengnu chui atum ta do. Anke piso eso lahai ta do, ini honduk dokok lam lo lasi. Non abangke lasi adui hoi abang nangpakeng pulo lasi pakeng longlelo lasi Karbi Anglong si kedo ta kedo, Karbi Anglong alongle si dopo itum Karbi atum ke. Lasi la Karbi Anglong alongle si dolong thipsi kenangpo nelitum abangke nahok pen chetrek relo athe voham lam hemvi son thakpo nani arong ke kat ke. Ri bhoi ateng si adim chidopo. Lasi neli ahin ke lam cholo. Kardom. Stephen Teron report, KAT News. সময় চুচমান ijik piroti. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বিৰতিৰ পিছত পুনৰ বাতৰি মজিয়াত। নমাটি পৰিষদীয় সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত পাৰখোৱাত কংগ্ৰেছৰ এক পৰ্যালোচনা বৈঠক হয়। শুক্ৰবাৰে অনুষ্ঠিত এই বৈঠকখনে সদস্য সমাপ্তি, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নিৰ্বাচনৰ পিছত প্ৰথম পৰ্যালোচনা সভা। সাধাৰণতে নিৰ্বাচনৰ পিছত অনুষ্ঠিত এই সভাখনত সদ্য সমাপ্তি কাৰ্বি পৰিষদৰ নিৰ্বাচনত কংগ্ৰেছ দলৰ পৰাজয় সন্দৰ্ভত আলোচনা বিলোচনা কৰা হয়। সমষ্টিটোৰ প্ৰাক্তন জনপ্ৰতিনিধি অশোক তেৰণে ভাষণত কয় যে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ভিতৰত কংগ্ৰেছ দলে আটাইতকৈ বেছি ভোট লাভ কৰা সমষ্টিখনেই নমাটি সমষ্টি। বিগত দুয়োটাকৈ নিৰ্বাচনত কংগ্ৰেছ দলে কংগ্ৰেছে অধিক ভোট লাভ কৰিবলৈ সক্ষম হয়। উল্লেখ্য, এই পৰ্যালোচনামূলক বৈঠকখনত অশোক তেৰণৰ উপৰিও নমাটি মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সভাপতি ধন্তী বৰা, দুৰ্গেশ্বৰ দৈমাৰী, ফুডাং তেৰাংপী প্ৰমুখ্য দলীয় নেতা তথা কৰ্মকৰ্তাসকল উপস্থিত থাকে। MAC election jutdet pen ini review meeting itum dodelang. Pini abangke itum kedocheng Nomati abangke, jati Nomati Mondol Congress, Mohila Congress, Youth Congress lapen all PCC paru pensi pini review meeting latum dolo. Sebenarnya abang isi abangke office along do pulo, ama Amri Rongkong amat ladak open along vanang kok, ladak puja mandap along. Lasi non ateng pulo itum langdamlo putus damtang MLA election pen itum protek polling along itum langlo pulote, ahok itum rem remlo, kami itum langlo pulo vote pamar pulote, vote abangke decrease kali, increasing alaman ke. So, laso ateng pulote chu damtang MLA abang itum dak Parokha along abang only one polling si itum haichot. Non abang two polling. Two polling mane high secondary left right, lapen Udhorgaon LP school. Mane tinta polling ta itum hai. So, laso ateng pulote non abang itum vote abangke kekom kali, kebarhilo. So, laso ateng pulote Nomati angkang amat Congress abangke nangkejum kalilo, non abangke athak si nangkarlu. Ante sir, non itum laso ateng pulote non MP ahut kehai pon jangring do ma? Kali non ateng pulote itum MP do abangke kehai jangring mane dopik. Athe non itum pini theklonglo, jorar atum theklonglo. Sorkar avedet tame, remdet tame, nangtum dak pini prai jo 1200 mulu chetong. Lake neli tangka pen le kenam kalilo, poisa pen le kenam kalilo. Amethang jongjong dedicated to Congress. Congress aphan aning kehang, aning kangsam ajuri si monit amethang si kevang. Ako ne pu abangke okol ladak koi abang kali. Ha inglong, thedong there basa donghap, ahut phli, Ha, Panjuri anta pini Kangkilangso pen amonit abang. Amethang methang tangka, methang methang gari ghora pensi pini kevang. Lasi laso pen langdamlo pulo tangte Congress abang ningkangsam abang pipik lang. Lasi non pen nangli nangkarju opposition abangke, non aphrang MP kevang election abangke, hai kali hai pigi ma pusi matha dam. 26ta homosti pen, Karbi Anglong along 26ta ta BJP atum dokhol dun. Kalang. Laso aputhak nangli pilo. Kali 26ta kehai abangke history along la create lake, possible kali lake. Non ante democracy country abangke nohok country tame election party le blong ta one sided ke nohok ta ave. Ate namang anuttin ta laso right to democracy, voting right to, halaso right abang pilo monit atum avedet lo. Je BJP atum anakam atem kemelo ma. BJP atum la anakam atem melo monit atum akaprek adol akaprek aparty aphan aning samse pilo BJP pen akaprek avedet lo ma. Kali mati. Chukidamtang Assam along itum dak municipal election along kosonsi dak Trinamool Congress Aam Aadmi Party nanghaidetlo ante. Dispur along ason son. Si Karbi Anglong along 1986 pen up to 2000 aningkan ASDC dak mass movement nangdolo. Halaso arni ke BJP ASDC atum 100% sweep latum kurire. Non bosi non BJP atum sweep dolo. Bosi latum haidetlo. La diso ladak ko pata roiso dolo. Laso ateng pulote klangdaklo, chinidaklo, je monit atum inut bani inut ateng pulote je tangka poisa pen kenam kether kaha pen kebai pen, halaso si monit atum aphan hoitu kuri det tahai. Ante independence pulote non abangke dak AICC dolang, ante dak kaprek kaprek, hala APCC latum dolang, halatum chimai nangkok. Si non abangke itum neli jungdung ma pulo, ante itum laso hai teman dokok. Pen itum laso kusum matha le jongsi dorkar puri longte, na MP abang ke longte, three district ke longte one vet mati. Na bang alliance alam kita tahu ini. Kami aphrang ke bangji, depend upon abang non next 2024 hala Lok Sabha election. Hala sa election nangsi, kene bang ke non BJP abang lo polo alliance alam ma baru ke polo. Apa dah bang? Ati hadak Delhi along sosong ke General Party alam ada di hadak ke UPA or NDA, la duita government biji dak bang ke. Lasi komane jongsi regional party atum si alliance nangdodunji pulo tangte, vangji pulo tangte National Party atum ke non mati India along ke BJP and Congress cholo mati. Itum ke most welcome lo, laso kachingvai abang ke la kakater tovar lake lalo abang. Dengaon পৰা ৰাজদীপে ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজি অসমীয়া প্ৰাইম টাইম বাতৰি ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।